We live in the suburbs, and Dave needs the car every day for business. When he was gone, I was practically a prisoner in my own home. I couldn't get out. Хто ю? А може ким ю є? І не знає книпку, ким ю є. I had to wait till Thursday night after Dave brought the car home. That's all changed now. Ю є młodego kumistra, może musi do nas lat. Le moje rzeczy to je muzyka, łeglin, rap i rytmika. Łe to je moje hobby i tematyka. Ju ledu głęsny rap na głośnikach. To jest mój styl życia, zero stresu, tylko spoko muzyka. Żeby ten rap latał jak piłka na boiskach, bo poznałem spoko ludzi na orlikach. Łela bez rapera niż grać bala. Języki zmieniam, jakby to była zmiana. Knypkule to jest flow, zabawa. Języki to jest jak zmiana piłkarza. Młeże, że ja we Szwecji leju dalej, chcę robić rapka szybciej. Młeże, jujem dalej młody, leju chcę dalej, żeby rapka szybciej. BOS 100 razy lepsi. Knypkule ju nie głupi, ju kurza plus zeli. Ju robię muzyka dla wszystkich ludzi. To je muzyka z błędami. Ju je młodego kumistra, może musi do nas lat. Le moje rzeczy to je muzyka, łeglin, rap i rytmika. Łe to je moje hobby i tematyka. Ju ledu głęsny rap na głośnikach. To jest mój styl życia, zero stresu, tylko spoko muzyka. Żeby ten rap latał jak piłka na boiskach, bo poznałem spoko ludzi na orlikach. Łela bez rapera niż grać bala. Języki zmieniam, jakby to była zmiana. Knypkule to jest flow, zabawa. Języki to jest jak zmiana piłkarza. Someone's name, the day